Oqaluttuagaa, tassa oqaluttuajaa inugaanga, Jens Jensenip ajoqip organistip. Tassanngaakku toqukkut peeruteqqaarput una naammaggiaqattalersortoq. Atuakkianga Hiuliminut tunngatitaa. Tassanngaanniit Hiuliminut qujaniutaa atualerpara. Paasivara kinaasunga sumillu sorlaqartunga. Siulera sorlaqarfiga takuagit kinaasutit. Timit nukeqarunaqisoq. Pinertuunaqisoq. Isikkut tassaasoq anguterpaluttoq inuik. Inuk nunaminiittoq allanik sunnerneqarpasinngitsoq. Nunamini asasamini nammineq napasoq ikiorneqarani. Kinguaassatit eqqaasarsimassavatit, takorloortarsimassavatit nunaminni qanoq inuujumaarnersut, napalluarumaarnersut. Nunanni napaniarlutit pinngortitarsuup pissaaneranut akiuuttarsimaqaatit. Kingulissatit ataqqillugit nungullarsaatigisimaqaatit. Inunnguuna nukittuujusariaqartoq. Nunami inuuniarfigiuminaatsumik. Napaniarsinnaassaguni nunaminnillu kinguaassaminut kingornussassiaqartitsissaguni. Uangali ataqqillutit eqqaasarnerpagit, qujamasuffigalutit eqqaasarnerpagit. Aap, imatorsuunngitsumilli. Maannali ilinnut ima oqarusukkaluarpunga. Taamaattorlimi tulluusimaarutigisarpagit, tassaagavit sorlaqarfiga kingunissiorsimasoq. Qujanaq, qujanaq, qujanavaak. Aammali takorloorpagit niaqqut qaqortuinnaq qiinik kiinnat anniannisoq. Timit tarorsimaqisoq assatit iluserlersimasut. Isuinneq ajulersimasut pueqqup issillu aserugaat ippinnarunaqisut. Qulliitit kuuttuaannalersimasut issittumi anorlersumi porpilaarnartumi. Isiginiartarsimanermut aammalu atukkatit naalliunnartut eqqarsaatitillu artornartut qullilissutigisarsimanermut. Tamakkuupput nunavit asasavit ilinnut tunniussimasai atortitaalu. Inuuniarnerup ilungersunartup pilersissimasai. Kisianni asuliinnaanngeqaatit. Ilungersulerlussinnarsimanngeqaatit, qitornatit perorpatit, taakkualu qitornaat, qaqugumullu kinguaariumaagaat. Tassaasut nunanni asasanni qaqugumut tummarumaartut ilittut uattullu. Naggataatigut ataqqillutit siulera imatut oqarfigilagit: Sapiitsorsuullutit kingornuttassiorsimapatsigut nunarsuarmik ilittulli pilluarfigalugulu ilungersuarfigisakkatsinnik. Qujanaq, qujanaq, qujanavaak. Naavoq, Jens Jensen.